أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sólo zai, aijja añára saiyum de Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA zibá asé, ibá uçánor fore Rohingyar torfóttu zin niki faida óibar accíl, ar zin niki faida óibar accíl de inottún hótara luksanot fori giyói. Ar zin niki manúic ókkole exam laga de, ibá uçánor fore Rohingya ókkolottún bout hoctó ókkol, endilla bout dhoilla bodhoilla refugee ókkol uwá foijje, ar bout Rohingyar bála bála manúic ókkolore kotol gorí félai hoódde, inor babote añára discuss gorí. Foila cúruttún Arakan Rohingya Salvation Army ibá uçánor fore manúic ókkole endilla exam laga de, zin niki Bangladecor mazé Rohingya ókkol refugee óiye, in Arakan Rohingya Salvation Armyr zoriya Bangladecor mazé Rohingyattún refugee ókkol uwá foijje hoódde hotá iyanore añára discuss gorí. Yián ki ói no ói, iyanore añára sai. 2012ttún 2013r dormiyanor mazé Arakan Rohingya Salvation Army yián tuloti uçát cúru goijje. Yar fore zaiyóre uçánor baade 2017r mazé zaiyóre Rohingya koum ókkolottún Bangladecor mazé lokkó lokkó koum ókkol refugee uwá foijje. Iín ki ARSAr zoriya uwá foijje, ki oinno dhilla lla uwá foijje, inore añára discuss gorí. ARSA uiththé de 2012 yátawa 2013r dormiyanor mazé ARSA uiththé. Tóile sólo zai, yar agottún ulda history mazé sai añára. Yar agottún zin niki refugee uwá foijje, zendilla 91, 78ot, endilla endilla dhoilla bodhoilla Rohingya ókkolottún bidec dhoilla bodhoilla dec ókkolor mazé refugee ókkol uwá foijje. Iín ki ARSAr duara uwá foijje, yá ki ARSA accíl? Bilkul no. ARSA uiththé de 2012 yátawa 2013, iyanor dormiyanor mazé ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde uiththé. Toi yar age zin niki Rohingya ókkolottún refugee uwá foijje, iín ARSAr duara no. Toi maincé exam laga de, zibá niki lokkó lokkó Rohingya koum ókkol Bangladecot zaiyóre refugee ókkol uwá foijje, iín ARSAr duara hoilé bilkul gollot óibo. Iín óilde Borma yátawa Mog, iínor genocide or zoriya Rohingya ókkolottún Bangladecot zaiyóre refugee ókkol uwá foijje de. Yar fore zai, zin niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, ibár torfóttu ki manúic ókkolore kotala kotili óiye, inor babote zai. Arakan Rohingya Salvation Army zibá niki accíl, ibá óilde uggwá mula. Ibáttún zai zaiyóre dhoilla bodhoilla, dhoilla bodhoilla group ókkol, endilla dhoilla bodhoilla group ókkol ói giyói. Toi ibár mazé foila cúruttu accíl de, iín óilde zin niki dhoilla bodhoilla group ókkol, Cíyan mikká group ókkol óiye, iín óilde uggwá group ibattún báñgi báñgi giyói. Toi uggwá group ibattún báñgi báñgi giyói de mani zin niki báñgi báñgi giyói, inore baiththát hoité sailé munafek hoiyóre dhaka za. Yar fore zai, añárar Mister Muhibullah zibá niki asé, ibáre kotol goijjé de yó Rohingyar torfóttún, Arakan Rohingya Salvation Army fokkóttún ibáre kotol goijjé buli hoiyóre bout maincé endilla bout Bangladecor manúic ókkole yó exam laga, kintu bilkul no. Ibáre kotol gora giyé de hodin political zin niki, añí kúliyóre no hoil, ziyán niki onora buzíban. Añárar loiyóre uggwá business kúlito sail, zibá niki Bangladecor yar agor Prime Minister Sheikh Hasina accíl, ibá uggwá business goittó sail añárar Rohingya koum ókkol loiyóre. Ibá táito buli Rohingya koum ókkolottún nizor hók nizore diyóre, bisaror sáñte, justice or sáñte nizor decor mazé nize zaigói faitói. Yíanolla buli Sheikh Hasinar torfóttu ibáre murder gorá giyé. Yar fore zai ARSA Ataullah Abu Ammar Jununi ibáre Bangladecor torfóttun gereftar gorónor baade Rohingyar torfóttun bodda bodda, bodda bodda, endilla bodda bodda luksani ókkol ki ki asé inore sai. Ibáre gereftar gorónor baade zin niki Bormat accíl, zin niki Bormar mazé ehóno dó jongor mazé mujahidin ókkol, ARSAr mujahidin ókkol lagatot asé. Itarattu ektu normal mikká, itarattu komzuri mikká ói zaigói. Karon zibá niki original leader asé, ibáre dóron mani fura uggwá dol hótom. Kintu toó beci dol ibá hótom no óibo buli acá gorí mor. Karon kiyólla hoité gele fura Rohingya koume ibáre support gorí. Bidiyó gán cúruttún lóti ahér foijjonto saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Toi acá goróngor ARSA r hákikot ókkol, ARSA uçónor lustani faida ókkol onora buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.